My correct, correct people dem, no be small thing o. While Naira Marley busy dey serve court paper, Iyabo Ojo dey busy dey enjoy vacation abroad with her boo. Omo, omo, this is so sweet. Well, I hear say dem dey United States of America dey enjoy their life. Omo, this their love, eh? The thing too choke o. E double choke, e triple choke. I am so loving this union. Oh my God. My correct, correct people dem, no be small thing. I love the fact that, you know, two of them, they just choose themselves. The man is a matured man. He don get children. I think two children as well. I stand to be corrected. Then Iyabo Ojo too get two children. So they just, you know, just decide say make dem come together. They say they no even wan marry sef. They just want to enjoy their life. You know, just enjoy. My correct, correct people dem, it's good. If to say the guy, the man, go carry one, you know, youngie, the girl fit come now, go dey see am like sugar daddy. Ah, e just come for the moolah. The love will not be there. But if you see Iyabo Ojo, eh, omo, she is head over heels in love. And I think the man is too. This one na two people wey dem don jogodo their life. Dem don see everything. Dem come decide say, "Okay, okay, all right, all right. Make we just, you know, dey together. Enjoy ourselves till grey," abi? How dem dey call that thing? Till old and grey, abi? My correct, correct people dem, no be small thing o. This is end of the year. Wetin everybody deserve na better vacation wey you go just go chillala. Even though some countries, I hear say no be small cold o for obodo oyibo land o. So I no know how vacation go look like. But I think e go still make sense, my correct, correct people dem. Me, I never go experience that side before, so I can't really say. But omo, I know say this time na time of holiday, you know, enjoy with your family, chillax. If you get where you wan go vacation, you go. Since na holiday, at least person don hustle, hustle, hustle the whole of the year. Haba mana, haba mana. Even if dem swear for you, you no go rest. Me like this sef, eh, I go rest o. Last year I did not rest. I regretted it. This year, by God's grace, I will make sure I create time for myself and my family to enjoy. Akpalakpala, we go all leave am for this world one day. Ehen, person no go come kpai because say e dey find money. All right, so my correct, correct people dem. So Iyabo Ojo and her man, you know, they don land o, they don land obodo oyibo. I hear say na US because Paulo get house there for United States of America. It's not easy. It's been a hectic year. Iyabo Ojo, yeah, their Real Housewife just finish. Now na reunion, na im we go dey wait for. Wetin Iyabo Ojo just need now, eh, na that enjoyment wey she dey give herself. She don hustle for her children. She alone train them for schools abroad. E no easy o, but she did it. Even that time, people dey yab am, say a whole Nollywood actress of so many years, e never fit build house, e never fit do this. She say na her children, na dem be her house. My correct, correct people dem, but last, last, when her children come finish school, when she come build the house, it was just on another level, my correct, correct people dem. Na so she come dey give us the super story. Say, see as people been dey mock her, dey laugh her. Say, holy Iyabo Ojo never fit build house. But when she come decide to build am, omo, the thing come too choke sef. The house come too make sense. E come too dey modern. That's why they say, who first buy motor, na him buy old model. God's time is the best. Make we stop to dey pressure ourselves over material things. Make we do our thing the way we wan do am. Me, I dey like people wey, you know, dem dey do their thing, you know, the way they wan do am. They no dey follow people. If na other people now, oh, their friends dey build house, dem too, they go begin dey worry theirself how they wan go to build house. But she say no, she go do wetin she wan do. Anybody wey wan laugh, make e laugh. Today, her children, all of them, they are settled. See her here now with her man, Olala. They are enjoying their lives. Enjoying their lives to the fullest. And I'm happy for them. All right, so my correct, correct people dem. Many people, you know, they don get one or two to react over this Iyabo Ojo holiday. All right, make we see wetin country people dem talk, because Iyabo Ojo no be small dragging o. From court case to Real Housewife of Lagos saga, they don dey drag her like I pass my neighbor generator since how long now? Say she be fake, say she be two-faced, say she no be better person. My correct correct people dem, no be small something o. But yeah, even the daughter don come out come address the thing. Say this is drama. They expect them to bring drama. And of course, I believe the daughter. They expect them to bring drama. Not like they are going to tell you what to act. No, but at least they go want you to do one or two. If they say the thing too dey toxic and maybe they no dey enjoy am, dem their sef dem for don pack kaya comot for the show. But they are still there. They are enjoying the moolah, they are enjoying the publicity, they are enjoying everything. All right, my correct correct people dem, so make we move to the comment section, make we see wetin dey shele for there. First person say, you don run comot for Naija, we the Malians still dey Nigeria dey wait you. My country people, una no go ever cease to amaze me. See as they just switch all of a sudden. The second person say, they got absolutely nothing on you, mama. I repeat, they got nothing on you. Dem no reach. Enjoy your vacation, mama. I love you lots. Another person say, abeg, go enjoy yourself. Ungrateful Nigerians don't deserve you. Yes, so the second person say, at least Baba Jege Jege sabi love pass Brother Lati Subebe. Mumu Olori Eku, I would rather go for Baba Jege Jege than Gigolo. I think this one dey even talk. All right, the third person say, abeg, no put mouth for anything again. Nigerians no too dey appreciate good people, honestly. The last person say, God will destroy any weapon fashioned against you and your family. They don switch o. Because of wetin the daughter come write, they don switch. You know they hard them o. Another person go come write another thing. Before you know, they go switch again immediately. I pity who dey put body. First person say, a really big fish that is nobody husband. No one is saying you shouldn't find love again, but be true to yourself that you did not break down someone's home to build yours. Enjoy your holiday, mama, and happy birthday in advance. Then the second person say, how did you manage to pack one box only? I am traveling and three boxes never reach. All right, the third person say, you deserve all the happiness, Auntie Iyabo, ungrateful Nigerians no deserve you. Then the last person say, enjoy yourself, abeg. Nigerians no dey like who dey talk true. First person say, na Polo wife Mali wan make she apologize. He didn't know who Polo is, maybe. Then the second person say, your joy will be permanent. Anyone that curses you will be cursed. Anyone that blesses you will be blessed. You will never lack, and may the Almighty continue to align you and everyone that love you with success and greatness, joy, breakthrough, and prosperity. You will live long-lasting life in good and not compromise health. Before you call on God, He will answer you. This woman, you no go ever fall in Jesus' name. Happy plus one in advance. The last person here say, headache go just dey worry Lizzie for where she dey. Enjoy yourself, Queen Mother. You deserve it. You work so hard. Go and enjoy your life. All right, all my correct correct people dem, no be small thing o. Omo, when I dey see people like Iyabo Ojo like this, they just still dey enjoy life, I go know say, ah, na im be say me too, I go enjoy my own o. Because sometimes I will be like, ah, I never even enjoy this life, eh? I dey feel like say time don pass. But when I see babe so lala like this, enjoying their life to the fullest, I know say, okay, okay, all right, all right. E dey give me encouragement. Abeg o, person need to enjoy im life o, like, it's unnecessary. Person need to enjoy. All right, all my correct correct people dem, that is it. Iyabo Ojo living her soft life with her man. What more? What more? You know, what more? All right, so my correct correct people dem, time don reach wey I go draw curtain on top this very gist. All right, so una thank you so super much for watching. Una continue to stay beautiful. Una bye.